Velkomin í þáttinn. Gestir mínir kvöld Eivør Pálsdóttir. Vertu hjartanlega velkomin. Og takk fyrir frábæran flutning. Eigum bara setjast? Jú, er það ekki? Gjörðu svo vel, þú undan. Ok. Ég var svona að hugsa hérna áðan inni hvað ég ætti eiginlega að byrja að spyrja þig. Og það svo margt sem langar að vita þig. Því að þú ert ekki það mikið á Íslandi. Maður veit ekkit svo mikið þig þó maður hafa oft heyrt þig syngja. Þannig að ég ætla bara að byrja. Hvenær byrjarðu bara að syngja? Vá, wow, ég bara eiginlega svo manju næstinni ekki svona hvenær ég byrjuð en út af því ég held ég hef alltaf verið syngjandi svolítið en ég var mjög lítil stelpa þegar ég byrjaði að syngja og þegar ég byrjaði að þekki rosalega vænt að syngja og var þá mikið svona tónlist á heimilinu hjá þér? Já, já, mamma mín náttúrulega, hún alltaf syngjandi ennþá hún jafn góð að þú?
Ha. Hún jafn góð og þú? Hún miklu betra en ég. og sunguð þið það mikið saman? Já, mjög mikið. Og það bara svona rosalega stóru hluti af hvernig, uppvöxtrunum. Hvernig segir maður það í íslensku? Já, bara uppvaxtar árunum. Uppvaxtar árunum. Já, já. og hvernig lög voru þið þá að syngja? Voru þið að syngja eitthvað færisk lög eða bara eitthvað poplög? Já, þetta var alls konar lög bara sem, bara það sem maður heyrði í útvarpinu og það sem hún var náttúrulega að syngja í kór, þannig hún sang fullt á svona, já, alls konar lögum, bara salmum og færiska gamla rímur og bara allt. Manstu eftir því fyrst þegar komst fram? Já, ég man að ég kom fram fyrst, man ég rétt, svo var þetta svona eitthvað ammæli, svona, hversu auðvitað, silfurbrillup. Já, silfurbrúðkaup. Já, og ég var að syngja í svona mikrofón og allt og ég var rosalega rætt og ég man alveg að lappirnar mínar. Það voru alveg bara svona drrrr, ég var alveg að fyrir detta. og hvað heldur það hefur verið gömul þarna? Þá hef ég verið svona kannski 10. Ég með, hérna, ég fann gamalt myndbrot, ég veit ekki hvort að þetta sé með fyrstu skiptunum, en þú ert allan mjög lítil, ég ætla að sýna þér þetta. Ok. Þú varst þarna stelpan með hvíta ennisbandið, þegar ekki? Já, já. Hvað var þetta? Þetta var ég og vinkona mín og hún heitir Petsi. Hún býr núna í Danmarku. Við vorum bestu vinkonur og við vorum alltaf að syngja saman, báðar. Og okkar draumur var bara að vera söngkona, vera söngkonur. Og svo var þetta svona þáttur sem var í sjónvarpinu sem hét Hvað viltu vera þegar þú verður stór? Og svo gat maður að fara í innan þátt og sungi eða einhver vildi vera, veist, flugfreyja, þá fekk hún að fara að fljúga og svona. Og þú endaði sem söngkona, en hvað með vinkona þína? Hún líka söngkona. Hún líka söngkona, já. En hvað var það við þennan svona tónlistarheim sem að heillaði við strax svona unga? Ég veit ekki, tónlistin hefur einhvern veginn bara alltaf, hún hefur alltaf verið svo mikið í hjartanu mínu og ég hef alltaf einhvern veginn, ekki geta annað en bara sungi, ég bara hafi þennan eld. Já, og þú ert strax bara, þú ert mjög ung þegar bara ákveður um þetta, þú ætlar að vera sönguna og þú hættir í skóla til dæmis, til þess að geta sinnt tónlistinni. Hvað ertu gömul þegar þú hættir í skóla? Já, ég var hérna, ég var búin í níunda bekk og það var einhvern veginn, mér langaði að nota allan tíma mín í að semja lög og tónlist og ég vildi bara koma í gang og fara að túra og spila og bara læra, þú veist, læra meir og ég var svo rosalega hérna forvitin og En hefur alltaf verið að syngja þessa tónlist sem við heyrum þig vera að syngja í dag? Eða hefur verið að syngja margt annað? Já, ég náttúrulega alltaf að ferðast í þessu stóra tónlistar hafi og mér finnst því alltaf að sjá eitthvað nýtt og finna eitthvað nýtt og ég náttúrulega, þegar ég væri yngri, þá var ég mikið í svona, ég var í til dæmis í rockljómsveit. Langar að syngja rock í dag? Já, mér finnst bara öll músík æðisleg og til dæmis finnst mér ekki gaman þegar mann setur músík of mikið í bása út af því að mér finnst músík. Það eitthvað sem upprunalega kemur frá fólkinu og kemur frá hjartanu og þá Ég alveg búin að gleyma íslenskunni. Það er að vera alltaf lengi í burtu. Ég bara að tala dönsku hérna. Þetta allt í lagi að vera texti. Já. En hérna, við ætlum næsta heyra lag á íslensku sem að þú hefur með það sungið. Það lag ég veit þú kemur. Já. Hvað hérna, hvernig tengist það lag þér? Það langafbróðir mín sem býr í Vestmannaeyjum. Hann kenndi mig fullt af íslenskum lögum og líka færiskum og hann líka alltaf syngjandi. og hann kenndi mér þetta lag einu sinni og mér fannst þetta svo fallegt ástarlag og ég var alveg bara helluð og svo sagði hann mér setna að já, Ásubær og Oddgeir Kristjánsson voru eitthvað
svona að rífast eitt kvöldi og þá samti á sig bæna texta og svo samti Oddgeir þetta lag, þú veist við og þetta var allt svona gert í svolítið svona ganni og þá var ég rosalega fúl en ég ákvað bara að alltaf hugsa um þetta lag sem fallegt ástarlag. Já, þetta bara ástarlag. Við ætlum að bjóða hann Sigur Guðmundsson velkominn, hann ætlar að byrja þessu lagi fyrir okkur.